Hello everyone, lamsogo norok jotono no haini han kwtal vlog o. Hwnkhe ang vlog rok khaiya balok suka khorang bo mane siyari manjak bagwi tamo hai wng tongkha hwnkhe. Ang tabuk kheto phaijak chwng mane gangla kaina naio haini bagwi nara rana phaijak ta. Iko mo hwnkha hwnkhe ang miya ramani iko oro simi bwswk jora iko rajak ai jongkho ba kwbangma iko oro khe buini ayang o buini bui kwbangma rabai iko. Tabuk ragwna ang. Yang wngkha khe mo ri rok chumna nango, hwnkhe paper o khe phunukgwi aro khe twi bottle hwnkhe tabuk ragwna. Tabuk ragwna ta rama rok khe phunuk manglak cameraman kwrwi haini bagwi. Hwnkhe ang saichung kiru hwnwi kwlal no twi phaikha. Bo bo aswk kaham khe chakna rwglak bwle hwnkhe tabuk ragwna ta. Hwnkhe tabuk rest khai tongo, tabuk rabonai haino hai teisa. Mar khe yak sao, wngtwi wngkha omo, omo sao, tei wngtwi khe chekhra mochoma bagwi amo sao hwnkhe tabuk raphigana. Iko, oro ni simi ramani bwswk jora rabai khe swrapsa rakha. Mo khe to miya rabai mani ang o kong kong sapikha. Hwnkhe, ayang ani buprang rok phai tongo, bo bo raphainai. Yak wngtwi khe chekhra romani bagwi yak sao. Tongo kwbangma yang khaksa bai to rwch rabai ya khu. Marang suka. Hwnkhe tabuk kisa rest khaiwi rabonai. Buma pura leng suka. Iko kolom, kolom twi rok sra sra wng thangbai kha. Bagwi satung phai rikha, haini bagwi ri kutung twima phaio, mane tei bwswk kosom wngkha, hwnkhe satung manjak kha, tei som thai ba haini bagwi ri kutung thukluk phaina bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe rest khai tongo, hwnkhe kamchwlwi wngkha ani bwsaini chumjak, kamchwlwi chumna nango, tamni hwnkha hwnkhe nara rok deharo nangkha hwnkhe motok ya de ba haini bagwi. Chwng kwkwi bai kwnwi simi rai tongphaio, haiphano bini mwkhang ma phunukya. Hwnkhe ama hwnkha hwnkhe ani bwkrajwk hwnkhe rega thango, haini bagwi bo raphai maya, somoi kwrwi kha. Rega thang tongkhe bwtwi khe raimana ba hwnkhe dibor khiring khiring rok le raimaliya, haini bagwi haini nogo tongma sai kisa phano raiman thung hwnwi rai tongphaimani. Hwnkhe tabuk rest khai tongo, rest khaijaknai jaga kwrwi. Tung suko pura satung ta ta simi tong chung. Hwnkhe i o check up kwrwi ya, o nara ramani ya kuna o tongna khe tongmani aro teisa saklom. Miya phuru wngkha hwnkhe ah jaga no tongo, aro khe teisa ang nara rijak bagwi wngwi tongkha. Aswk tongphai di lengkha hwnkhe. Twi ni gana. Nari yang twi pura camera kicha phano chwnaya. Tamo? Yang thampai yang twi tong video sakma se. Ang bo to sakba. Twi gana. Twi twi ma phai. Non chakya mora. Naidi ang iko oro ni simi bwswk jora twi rakha. I aswk jora twi raikha hwnkhe tei bisi kwrwi kha yang thuk wngnani hwnkhe yang iko oro ni simi rajak ya da amo pura soman khe rai kwlangnai tini. I mosola khai naha naha ni. Nara dara na phai phunta kok sana pha. Nana. Nara rana phaima se. Aswk jwng da siring siring jak tong nai. O ayang go bo nok rok tang tonglaina bagwi ket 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 machine khorang. Nara rok rawi yakwi phaiwi tukubai tabuk mai chana bagwi mai khurna kha. Oro hwnkha khe aluk bai aa songjak, mo hwnkha khe phungni phul kopi bai aluk tei aa khe songmani hwnkhe aa to phungo chai paikha hwnkhe tabuk mai chagana. Tabuk hwnkhe ang kamaranga chana nai tongo, norok tamni hin saimanya star fruit hino. Hwnkhe oro somna kha tei oro hwnkha khe moso kwthwino sogwi tei wngkha chini rwui som rwui paste khaijak mar khe thoknai. Hwnkhe ang tabuk saichung chana nai tongo mo chagana. Norok uansuk tongmani ta mai chama logi logi ba mwkhwi cha hinwi. Mai chama logi logi chaya onek no balokjak hwnkhe tei se kongrai bo wng tong bwla haini bagwi mwkhwi chana muchungo hinwi waisano moso kwthwi hulwi nakha ta. Tabuk teisa sori aram nangsio. Khorang bo tamo hai wng tongkha voice over khaiti khaiti bo hwnkhe chagana mar khe thok sukha sep sep thokjak sabaidi. Ang mwkhwi rok akorok chai paibaikha hwnkhe tabuk hwnkhe bai song rw thana hin tongo. Kongrai ni bagwi mwkhwi chana muchung sukha haini bagwi. Hwnkhe ang vlog rok bo khaiya balok sukha, vlog bo khaijaknai kwrwi, norok bo selerjago, nai aram nangjakya, nogo mang nogo mang hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk tongnani sele sukha nogo, haini bagwi ang tabuk bai soro thana naio, bo nogo phaijak bwla. Eko ang sobaikha bong oro naidi, tok rwk twtwi nahari bwkha aswk tongbo. Saimanya do ang video sak tongmani, ta bising hapgana. Naige de bong khira kaham kaham wngwi bubar bar tongbaikha. Thwthaikya. Iko. Line line. Rang mansinai. Burung burung. Iko kaisa bwthai. Iko nahade. Nus nukya. Ai tor tongkhala hamo ojon tikhlai. Hwnkhe iko bong oro sokpaikha amo se nangwi dan bukungo. Bothrai kotorma khe thairi phaikha. Oro no teisa chao satung mansa tongo, iko yango khe kheto o borok wng tongo. Dekho ye kon he. Seler sukha mar kheno nogo mang nogo mang phone mang thwng tongkha ang. Miya lummani bisna busun bachai maliya ang. Phungai khe hai hai kheno bini mo rwkmani. Na kolom twi sra sra wng thang satung wng kha mo bukung khapi sukliya bele. Tiring wngya sone hamtung ani bukung ni hwnkhe le example tring rok phano nai wng thang khapi glak. Bukung go se bothrai kotorma hwnkhe ba. Baksa baksa samo khipro tang kha hwnkhe ating khe bo ta saimanya hwnkhe ang bo. Hwnkhe ani video tei kunu phunukjaknai kwrwi kha hwnkhe tini ni vlog oro no end khaisinai, next vlog o malai phinai. Kisa support khaibaidi, ang video legura khaimaya wng tongo hwnkhe try khainai daily no video upload khaina bagwi.